Whale Shark! Helo a chroeso I Whale Shark fel yr un dweud yng Nghymru. Nawr yn ôl y mis Tachwedd, ces I neges wrth defnyddio'r YouTube Welshcornish. Gofynnodd I mi I drafod hen draddodiadau Nadolig Cymraeg. A nes I sylweddoli fy mod I ddim yn gwybod unrhyw hen draddodiadau Nadolig Cymraeg. Felly yn lle, penderfynais I cymryd camera o gwmpas y lle, mhob man dwi'n mynd, a ffilmio beth dwi'n gweld os oes unrhyw beth Nadolig yn dod lan. Dyma yw canlyniadau fy mhrosiect. Ar y diwrnod glawiog, nes I gerdded o gwmpas Pontypridd hefo camera. Dwi'n dechrau hefo'r footage yma gan I fod e fach yn wan. Y goleuadau yma yw brif ymdrech y dre, ac I fod nhw ar ei ben eu hun yn fach, maent yn ymestyn dros y dre I gyd. Yn fach fel Yellow Brick Road dros eich pen, ond un sydd yn mynd mewn cylch yn lle cymryd chi rhywle ddiddorol. Mae'r goeden yn eitha nais, a roedd wedi addurno hefo nifer o gardiau yn reiddiol, ond maen nhw wedi syrthio I ffwrdd a difetha gan y gwynta'r glaw. Yng Nghymru oedd y coeden, a yng Nghymru mae'r gwynta'r glaw yn pethau ydych chi methu osgoi. Hefyd dyma addurniadau eitha unig yn Pontypridd, mewn ffenest jyst ar bwys yr afon fan hyn. Mae'n gwneud I fi drist I weld yr addurniadau yma. Roedd addurniadau Caerdydd lot yn well I ddweud y gwir, ond nes I ffili cymryd camera oherwydd dwi'n berson mor synhwyrol, a dyma'r unig llun a nes I cymryd wrth I mi dianc y brifddinas. Weles I goeden mewn lle unigryw ym Pentre'r Eglwys hefyd, yn eistedd ar neuadd y plwyf. Mae hyn rhaid ar bwys safle bws ydw i'n dal pob dydd, a wastraffais I nifer o munudau'n bleserus trwy gydol rhagfyr, yn edrych ar y goeden yma I helpu fi anwybyddu'r oerni o'r glaw. Ond yr addurniadau gorau nes I weld trwy gydol yr holl mis oedd y rai yma yn Porthcawl. Roedden nhw'n eistedd tu allan I gwesti ar ymyl y môr. A os chi'n gallu gweld fan hyn, dyma'r tri gwrdoeth a dyn nhw erioed wedi edrych mor hiliol. Dyma'r mam a'r tad, y baban Iesu wedi ei portreu yn brydferth hefo defnydd clustogau, a dyma'r bugeiliaid hefo'i ddwylo enwog enfawr yn edrych mewn erchylltra at y seren. Da iawn chi, pwy bynnag gwesti I chi. Traditional Christmas fair. I orffen y fideo, dyma beth welais I pan es I gwyl grefftau Nadolig yng Ngartholwg. Efallai y peth fwyaf draddodiadol o nes I flwyddyn yma. Dyma fenyw yn chwarae'r telyn, does na ddim un beth fwy Gymraeg na hynny. A dyma nifer o standinau oedd o gwmpas y lle y ddiwrnod hwnnw.
Nawr, does dim un brwsionin o crefydd yn ddeu, a hefyd dwi ddim wedi addurno ti o gwbl, fel gallwch chi weld, dim aduniadau o gwbl, ond am cardiau Nadolig. Ond wedi dweud hynny, dwi yn hoff iawn o'r Nadolig, a dwi wedi gorffen gwaith am y flwyddyn, a dwi jyst ar fi'n fynd adre i weld fy nheulu. So mae'n flin dy fi, ond dwi am stopio fan hyn a fel hyn. Nadolig Llawen. Welsh